Masithathe ithuba sibulise isifundisi sonke esikhoyo, otata nomama nobhuti, sibulise ulutsha lonke lwalendawo nolusuka ngaphandle, ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Ndingokwaxingana ifani, ndizalwa kwilali yaseSlito, ndakhile apho kwaGqathula, ndingumkhwenyana apha eNtsimbini kwaGcwanini. Inkosikazi yam nantsi ngakumama uMgoduka, akathi unkosikazi sesina 17 years ndatshata nala mfazi. So ukutshata fokaTO anxa sendingathetha into ebhadlileyo, ayikho into endincedileyo. Ndamamkela uYesu ndasindiswa. Yebo, haleluya. Ndiphuma kulaa mzi wasekhaya eSlito, ngafumana izwi lenkosi elangene enhliziyweni yami landahlukanisa nezono. Ndingumntwana kaThixo, nendiqonda uba uYesu wayengafikanga ngendingenguye lo muntu endinguye namhlanje. Ndathola inkosikazi ngo-2008, ndahlala nayo ngobuThixo. Ndizothetha amazwi obulumko, mfokaTO. Ndibene nawe ngo-2020 ngexesha leCovid, icawe zivaliwe. Ndandisuka eMossel Bay, icawe endandiyiphethe ngelo xesha ithe makuvalwe. Ndaqoqa abantwana bam nam ndagoduka, ndandinomsindo ke ngoba ndandingayoyika iCovid. Into ndandicaphukiswa icawe eyoyika ukufa ngolaa hlobo. Ndahamba ke ngokomthetho wecawa, ndagoduka, ndafika kwaba bafana bamise phaya esithubeni beshumayela elalini phambi komzi wam. Ndemka ndawubaqoba, ndafika beshumayela betshintshana aba bafana. Ndaphawula uba umntu organizer le nto ngulo mfana wakwana. Nabathanda ukusukela ngoko, ngoba ngela xesha lika-2020 ndandicatshukiswa ukubona abantu bebekade besithi uYesu akehlulwa nto, sebembone sehlulaka. Thina sasindiswa kusithiwa ezwini lenkosi, abantu ababesishumayisile besithi asikho isifo esinganyangekiyo, kuzilwa ukudla, kuthandazwe ngamakholwa. So mna ndabamba elo vangeli elandifumanayo landenzela into endake ndayibona. Ndibabonile abantu bephila sisenzeka isimanga. Ndiyayithanda ke le nto ngoba ndizalwe ndakhonza nabantu abebekwazi ukuthandaza bezila ukudla. So ndibene naye ke lo mfo ngelo xesha lokubalekwa kwenkonzo. Indawo ibikade kuthiwa mabaye abantu bazobeka isandla baphile, sekuyindawo ekuthiwa ningayi ngoni safela khona. Ndandingafuni ke ukuba ngumfundisi ongenanyani ozophinda ashumayele ifaith ebekade engayibonanga ngaphambili. You know, xa uphethe ilizwi kaThixo kuhamba noThixo funeke wazi into imenye. uThixo funeka ungamazi ngokumfunda kule ncwadi, kufuneka udibane noThixo. uThixo funeka ungamazi ngokufunda iBhayibhile qha wazi ube neinformation kaThixo. Funeka uthandaze ude umbone uThixo ube naye. I think ke yona nto yandincedayo leyo kuba ndikhule kwifamily futhi enezangoma eyayindenza ndifuna uThixo nyani. Ndincedwe yiloo nto. La ngamazwi ke endifuna ukunika wona mfokana. Njengoba utshata nje, ndiza kunika into zibentathu ezilimaza abantu. Ndifuna ukutsho kuwe nxa into yokuba soze ndiphinde ndize emtshatweni wakho. Umtshato wendoda mnye. Soze uphinde undive undimema le nkosikazi isaphila uyilahlile, uthi ke ngoku uyaphinda uyatshata.
omnye umuntu ikhona le nkosikazi. Sawuzophinda ulibone ndiza kulona. Ifuna yazi lo. Nokuba sesiphi isizathu ngoba amadoda athanda uquote verse 8 xa ekeqezile umfazi ungamlahla. Kodwa wona xa ekeqezile akalahlwa ngabafazi. Samdlala apha. Athanda amadoda ukuthi xa ukeqeze abafazi then abalahla abafazi. Kodwa namadoda akeqeza yonke imihla kukho abantwana abazelwe seyitshatile le ndoda ayizange ilahlwe umfazi. So asikho isizathu sokudivorce umfazi nje. Asikho. Especially xa ukholwa. Ayikho into engakwenza ulahle umfazi xa usindisiwe. Wakwazi uba xa ulahle umfazi usindisiwe likwehlula ivangeli. Ungaphinde utshumayele. Ungaphinde ivangeli likaKristu bazama luvangeli loxolo. If uphethe ivangeli kaKristu uphethe ivangeli loxolo. Ungadivorce umfazi uphinde ushumayele ulixoke. Ifuna uyazi ke mfowethu into yoba sizeke umtshato wakho bhuti uzawugcina le ntombi uyoguga nayo. Sakubona mhlawumbi lo tshata xa le ntombi ithe yedlule emhlabeni ubufunga apha usithi wena lokwehlulwa kukufa nobabili. Singaphinde ke sikubone usi-invite emtshatweni ephila lo. Ngamanyala lo. Nokuba inkonzo zingayamkela lento okuthiwa idivorce bazama iyalithoba ivangeli likaJesu lento. Ukunganyaniseki kwenkokeli lokho. Kukuwathoba amandla kaJesu ukudivorce kwabantu besindisiwe. Nansi ndofuna kuyibambe phakathi nawe ntombi yasekhaya. 1 njengoba umtshato lo umtshato mfowethu njengoba lithatha esendisindisiwe umtshato ufanele uba ube ngwabantu ungancameli ukuthatha uqala ungcamele ukukhulisa ubudlelwane bakho noYesu. Sungcama ungena emtshatweni ungekakhuli kwi-relationship ubudlelwane bakho noYesu nobabili. Ngoba umtshato njengoba ukhona xa ufunda la ncwadi yabase-Efese chapter 5 verse 21 kunikwa pha umtshato lo bazama mfana necharacter umuntu obhale ibala abe sokhangela ke ngokabalingisi ababili. 1 elibali lingoYesu. Elibali lingoYesu. Kukhangelwe ke ngokumtshato ngobongo kaThixo then lo mtshato ngokuthi kukhangelwe abantu abazawungena kulo mtshato babe zii-characters. Indoda le yona kufuneka idlala indima kaKristu. So awuzukwazi uyidlala indima kaKristu ungamazi uKristu. Ekufuneka ube umlinganise. Number 2 umtshato lo inkosikazi idlala indima yebandla pha emtshatweni. So ababini bobabini aba bantu intombazana mayingancami ukuya emtshatweni kuba inemali ifundile. Funeka ibe ne-relationship noKristu. Ibe semzimbeni iliqonda ibandla. Nansi ke into kasothandaza. Xa utshatile suyeka ukusindisa. Umtshato udimanda isalvation. Suyekelela ukukhonza kubungena emtshatweni. Ngezamandla okukhonza. Because umtshato ufuna ukhonze more ngaphezu kwabo kubukade ukhonza. Ubuthandaza suyeka ukuthandaza ngoba sowutshatile. Into nayo elamandla amaninzi okuthandaza ngoba umtshato lo udimanda umthandazo. Iba ne-relationship right noKristu. Number 2 Thixo
unkosikazi umelwa indoda, uyafikelwa umfazi. Umfazi uyafikelwa. Thixo andithethi ngale ntombi, le ntombi isukile kowayo isekoweni. Umfazi uyafikelwa mfokazi. Umfazi ukhetha yena kunomama wakho. Umfazi umkhetha kuye wonke umuntu, nasecaweni ukhetha umfazi kunecawe yakho. Umfazi umkhetha nakubantwana bakho, uyeka abantwana ukhetha umfazi. Umfazi is the first choice yakho. Ukuba ke fowanga kanzohlala phansi wazi into yoba umfazi uyafikela. Number 2, xa uyindoda uyiprovider apha ekhaya. Suphazanyiswa manje ukuphangela komfazi. Suphazanyiswa ngumfazi ophangelayo, ushifte ekuproviding. Xa uyindoda yiba iprovider, sukhompyutha nomfazi ngezinto zakwakho. Uyazithoba xa uyindoda engafuni ephikisana nomfazi ngokondla. Uyaprovide nomndoda imali, lithetha mntu ungasebenzi ungena mali, but indoda mayaziwe uba ngumondli wekhaya. Yabona sisi, xa ufika ebantwaneni bakho, le ndoda le ububheke edolophini nayo wathenga izinto. Ndinenkosikazi bani nomsebenzi wakhe apho ndanantsika. Ndasindiswa, ndabizwa nguThixo, ndayeka isikolo, ndasabela ubizo. Andinasarale kuthiwa ingena ngenyanga, ndikholwa ngokholo, ndiyokholwa. Ndiyindoda enomzi phaya, ungakhangela uba ndisebenza phi. Ndiyindoda ibithenga imoto last year ngoJuni, cash, ifortune endihamba ngayo. Ndiyindoda eneMercedes Benz endinayo, ndayibhatala ndayigqiba. Ndiyindoda esebenza, abantwana bam bafunda kwi-private. Yabona xa kuthiwa uyaprovide, uyazi into yobangela uba ndibe nje, ndancedwa lixhego lakwaYaphi elaswelekayo. Elaa xhego landishiya nentsikelelo. Ndifuna niyazi, ngo-99 ndandihluphekile ekhaya kulanjwa. Kuthi xa kuzonikelwa ecaweni ndingabi namali yakunikela. Ndaya kwelaa xhego ndathi xa kufika umnikelo ndiyakhathazela, kuyalanjwa ekhaya khona le yokudla. Ndingenza njani? Lo tata wathandaza nam, wathulula isibusiso. Phayi Maranatha kwakusekhona indlu encinci. Laa ndlu eyakhiweyo enkulu yakhiwa sipha, yaqala yagqitha iofisi, icala elithile leofisi. Ndandilala kulaa ndlwana. Ndakuvalwa ezimishini goduka, ndandishiyeka phaa emishini, ndigcine laa mishini. Utata uyabona ifika ebusuku ngo-12 madoda awuthandaza nam, andibeka isandla ndisikelele. I-firstborn yam, abantwana bam ababaculayo, waya umntanam wokuqala zange asikelelwe ecaweni. Ngo-2001 ndaphuma eFaith Mission ndaya kwi-Assemblies of God, lapho ubizo lam ndandiyodubula khona. Ngo-2007 ndenza umfundisi kwelaa bandla lase-Assemblies of God. Kodwa intsikelelo ndayithola madoda kwelaa xhego lingasekhoyo. Lathulula intsikelelo elaa xhego. Ngo-2009 lo mntana wokuqala zange asikelelwe ecaweni yase-Assemblies of God. Elaa
icaceko lathi kuba lalingekho mtshato libhizi liphazanyise iprogram yenkonzo. Lathi umntana omoqala lizoyomsikelela. Lahamba lo msikelelo. Uyamazi la mntana wami njengoba efunda nje private. Instead of 25,000 ubhatala 8,000. Uyabona ke kanza uthatha lawe mfokana. Kunefuneka uyiqaphele. Imali without a blessing. Noba ingangakanani ayinosebenza. Ndifuna sokuhlala phansi. Qaphela lento yakhe. Yiba indoda eprovider unkosikazi wakhe. Nanku unkosikazi unebusiness akwazi ukuzenza, imali yakhe uyakwazi ukuyenza. Uyayazi ngoba umntwana ndimthezani nofazi kuba ischool funds bhatala kuba. Ischool funds esam. Ndimthanda inkosikazi ukuthi into ezithile ze phandle funeka udliwe, that's what indoda. Noba unamali manje ka indoda. Suba ngumuntu othi andazi. Iba nezwi uyilida awindoda. So dawungenathi konke awuzukwazi ukuyenza lo. Dawungenathiko awuzukwazi ukwenza. Khulisa ke haqa ubudlelwane bakho noYesu. Number 2, mthembe lo muntu uthathe naye. Thembanani. Thembanani. Ukungathembani nangathembani lithathile. Bawo nizawuhlupheka. Thembanani xa lithathile. Mthembe sisi lo mfana ngoba lo mfana kangajole ungekho. Yeka kujolele sewulapha thaba. Thembe. Number 2, mfana mthembe lentombi. Amadoda bekhona ungekafiki. So akazi ukujolela kuba akazi uqala kujola ngoba sekufike wena. So mtruste umuntu othathe naye. Okwesibili, hayi kukho mama abathandazayo. Futhi bathandaza nyana. Kodwa ukumthandazo manje. Ongekhethi umthandazo endiwenziwe yile nkosikazi. Akekho umfazi ongathandaza kodwa inkosikazi yakho. So ubuyindoda eqhomekeke kumthandazo wabanye abafazi usisidenge. Usisidenge. Uba ngabe wena uyindoda ehandamine umkayo ekuthandazeni usisidenge. Akekho umuntu ongakuthandazela ukwedlula umuntu othathe naye. Akekho umuntu ongema nawe ukwegqitha umuntu othathe naye. Uyabona abantu njengoba nishumayela nje ningumuntu ohambayo, abantu bashaya izandla kodwa mhlazana waqhubeka bathi besike sambona. Umuntu ozawusala naye nguluku umandamina. Yabona ke le nkosikazi Thixo ngulo ozokuthandazela ngumprofeti wakho. Ukufuna ukulimala endleleni andamina lo muntu uthathe naye. Ungaphaphi neministry. Ungaphaphi neministry. Ungaphaphi namakholwa. Ungahambi namakholwa. Uhambe noThixo. Uhambe noThixo. Hloniphe uThixo, hloniphe inkosikazi yakho. Nanku umuntu ozawuxelela inyani ka uphambuka. Nanku futhi umuntu ozawuphinda kuwole ka uqhubeka. Ndifuna uqine kulonto, uqine. Xa usithi udinga umthandazo, nkosikazi ndidinga umthandazo. Yoshumayela endaweni ethile. Manje nkosikazi kayithandaza ithandaza into ethi ungamthobi Thixo. Ngoba ukwehla kwakhe sehla sonke. Yabona ke inkosikazi ayiphakami. Kuphakama thina mama umthini. Inkosikazi ayiphakami hantu. Futhi inkosikazi ayinazi followers.
amantombazana kanamethele emfazini anamathele endodeni. Nkosikazi ayinancasa, thina sinencasa. Yabona ke nansi bafuna ukamisa yona mntaka baba, andilazi ibandla, ndiyazi ministry yakho ubiza ukhula kangakanani. Awushumayeli uhamba noThixo. Put God first, then follow. Makulandela umfazi, makungalandeli ibandla, makulandela umfazi, makulandela ifamily yakho. Then bese kulandela umsebenzi kaThixo. Izinceku zikaNkulunkulu namhlanje siyantata, salahlekelwa ngamakhosikazi, alahlekelwa yimizi le abefana, imizi ayikho. Iyona lento amabandla nokuvuka kangaka, lento bahlali kakuhle nabafazi bethu yona ibandla. But there is no church, ikhaya lingekho. There is no church without a family. There is no healthy church without a healthy family. That is why when you start the Bible, sikala ngefamily uThixo pa. Ekala uThixo, ukala ngefamily. Awungena kwi-New Testament uThixo uqala ngomtshato. uJesu umangaliso kuqala wawenza emtshatweni eKana. Engeke abonakala uJesu iministry yakhe wayistarta ekhaya. La into enathiwa asinithembanga tu. Sithemba uThixo enithini naye. Nathi into endiyithanda ngomtshato mama uMthiki, umtshato uveza uba ubukholwa nyani na nabo bungakholwa. Siza kubona ubungumzalwane noba ubuyifake yomzalwane. Umtshato uya-expose amaxoki namamenemene nabazenzisi abafitha emitshatweni. Obaphaya akufunwa nto obubeyiyo, kufuna into obuyiyo. Madoda sesiyathandaza, nathi into endifulukalelayo, mamniyeke uYesu. Indoda eyazi izimo zonke. Fokanga lida le nkosikazi, uyilidele kwisidlo esikhulu. Incwadi yeRevelation chapter 19 verse number 9. Inkosi imema abantu ithi lafesi banoyolo abayomenela sihlonisa uku sokugqibela. Blessed are those who are invested, invited in the feast of the Lamb. Ipati kathiole nomkakhe, sisidlo sikathiole nomkakhe. Akukhona isidlo, sikhona isidlo seNkosi uYesu. Ucabanga yonke abayonganyelwa esidlweni sewuka. Abantu abathathileyo mfowethu, ungawuthathi kancane umtshato. Wonke umuntu wakwathatha uzawuphendula. Wonke umuntu okwangena emtshatweni njengoba ningenile nje, nizawuphendula ke ngokuThixo ngendlela eniye nawuphatha ngawo lo mtshato wenu. Wonke umuntu okwathatha usazawuphendula.
uhleli njani nalo muntu uthathe naye? Uphethe njani umthatho? Kuba lowo namhlanje uyisithunzi somthatho esiyakuwo. Aloyolo abayofunyana bemenywa emthathweni wewundlu. Ungenzeka ukuthi kulo mthatho ungenzeka ukulapha awasani nenkosi uyesu. Isihlo senkosi yona sesothandaza ungafele emanyaleni, ungafele ehlazweni, ungafi ungenathiko, ungafi ungasali nosomandla, ungafi uyesu ungamfumananga. Ukhona uyesu. Asimeke nyawo. Bona bafana, tibona intombi, tibona mama, tibona tata, maselusisi. Ukhona umthatho ozayo ekungazungena noma kubani. Ukhona umthatho esiyakuwo ekungazufunyana noma kubani. Uyahlolwa kule kodwa ukhona umthatho omkhulu. Ungenwa ngoJesu, ungenwa ngoYesu awahlatshwa ngenxa yezono zabantu. Mhlawumbe ulapha kulo mthatho awunanto yakwenza noThixo, uyanakhaya usukwazi ungena kulo mthatho. Asifana amehlo wethu, fundisa umthobeleze ngaphambili, mfundisa umgoduka egama lenkosi Yesu. Awuzatata uzothandaza, sifana amehlo wethu phambi kwenkosi. Uyalungiswa. Orabakho shatalabane. Ukhona noyedwa, ukhona nomnyeka umuntu othi Nkosi yakhe qala ngam Nkosi, qala ngam Jehova, qala mhlawumbe kule ndawo ungatshati uthi Nkosi ndilungiselele umtshato. Kulo mtshato kahana Nkosi khawundilungise. Mhlawumbe sowutshatile kodwa izinto zihambi kakuhle uthi Nkosi ndimisa. Hayi, noba ixesha sinalo imizu